Í dag ætlum við að hlýða á Sigurbjörgu Sigurgeirsdóttur, stjórnmálafræðing og hún með erindi sem kallast Brást ríkið eða brugðust ráðamenn. Hvað getur smáþjóð gert þegar ráðamenn bregðast? Gjörðu svo vel. Komið þið öll sæl. Ég byggi tölu mína hér í dag á erindi sem ég flutti út í háskóla þegar Háskóli Íslands var að gera upp eða fjalla skýrslu rannsóknarnefndarinnar. Þannig að það hluta til byggt á því erindi en að öðru leiti þá held ég áfram með það erindi og velti því fyrir mér í hvaða stöðu Við Íslendingar erum sérstaklega í ljósi þess að við erum fámenn. Og ég spyr spurningarinnar hvort að það hafi verið ríkið sem brást og held þar með áfram tek upp þráðinn frá Páli Skúlasinni síðan síðast sem talaði hér fyrir viku síðan eða hvort að það hafi verið ráðamenn. Ég veit ekki hvort að þið munið eftir því en mitt hér í hamaganginum þegar allt skalf og bankarnir hefðu hrunið og hér fyrstu vikurnar á eftir. Þá komu formenn stjórnarflokkana fram í fjölmiðlum og formaður sjálfstæðisflokksins, Geir H. Haarde, sagði það var ekki stefnan sem brást, það var fólkið. Síðar kom formaður samfylkingarinnar fram og segir það var ekki fólkið sem brást, það var stefnan. Og við getum velt í fyrir okkur stund hvort þeirra hafði rétt fyrir sér eða hvort það geti verið að bæði höfðu rangt fyrir sér. Þetta svo einfalt að þessi hætti að benda annarkvort bara á stefnuna eða bara fólkið? Og ég ætla svona aðeins að koma með svona nokkrar hugleiðingar það hér í dag. Áður ég held áfram þá fer ekki hjá því að ég verð að minnast á það að við stöndum vissulega á mjög miklum tímamótum nákvæmlega núna þessa dagana. Við erum að hefja nýtt tímabil, nýtt úrvinnsluskeið í framhaldi af þessu hruni og það kemur fyrst og fremst tvennt til. Það í fyrsta lagi, það rannsóknarskýrslan sem nú liggur fyrir með mjög mikið af upplýsingum og það ekkert bara einhver skýrsla, þetta rannsóknarskýrsla sem Alþingi í raun og veru búið að gera að sinni. Og þarna liggja umtalsvert miklar upplýsingar fyrir. Nú í öðru lagi þá eru þeir atburður að gerast núna sem munu reyna mjög mikið á fámenna þjóð. Og það að nú eru að hefjast, nú eru sérst hafa tveir verið handteknir og settir í gæsluvarðhald vegna þess að hér það verið að safna upplýsingum og það rannsóknarhagsmunir sem að liggja þarna til grundvallar. Og ég segi að þetta reynir sérstaklega og kannski meira á fámenna þjóð heldur en nokkur sinni fjölmenna þjóðir. Og það vegna þess að hver og eitt sem lendir í þessu eða hafnar í þeirri stöðu að lendi í fangelsi, hann á sér vini, ættingja og fjölskyldur og það mjög fljótt að hríslast út í litlu samfélagi. Og það verða alltaf einhverjir sem af persónulegum tengslum eða öðru kenna þess að þessa persónulegu hliðar málana. Og ég segi þetta reynir sérstaklega mikið á fámenna þjóð, réttlæti þegar fámenn þjóð ætlar að fylgja eftir réttaríkinu og tryggja að lögin standi, að allir standi jafni fyrir lögum, að þá gerist það ekki sársauka laust. Við köllum jú á réttlæti og við viljum réttlætið en við eigum eftir að finna það núna og á næstu dögum að það verður ekki sársauka laust. Og þá gildir að standa saman og það gildir að halda út. Nú ég hérna með nokkra spurningar sem að ég vil byrja á að segja, byrja á og það þessi spurning. Viljum við slá striki yfir það sem gerðist í aðdraganda hrunsins og halda ótrauð áfram eins og ekkert hafi í skorist? Þetta er spurning sem við verðum öll að gera upp við okkur. Eða viljum við uppgjör við hrunið og aðdraganda þess
og að breytingar í framhaldinu verði byggðar á slíku uppgjöri. Við þurfum hvert og eitt okkur að svara þessari spurningu. Og þegar við svörum þessari spurningu, þá eigum við eftir að þá finnum við það að þá eftir að reyna aftur og aftur á það hversu vel stöndum við þau rök sem við leggjum til grundvallar því að við viljum raunverulega breytingar, við viljum breytingar sem byggðar eru á uppgjörinu við þetta hrun. Ég þeirra skoðun að ég tel uppgjör við hrunið og aðdraganda þess í algjörlega nauðsynleg forsenda þess að við getum haldið áfram að, við, að hér verði endurreist. Ekki bara endurreist efnahags og viðskiptalífs, heldur efnahags heldur sérst réttaríkisins og endurreist samfélagsins endurreist siðferðisins. Hvers vegna segi ég þetta? Ég segi það vegna þess að í aðdragandanum að þessu hruni þá áttu sérst að margra ára uppbygging og ræktun á einstaklingshyggju. Og það var sérstaklega líka hér á Íslandi en það var hreyfing sem kemur á utan. En samfélagshyggja var látin lönd og leið. Og ég þá nú að svona segja ykkur betur hvernig ég færi rök fyrir þessu og hvað ég hef fyrir mér í þessu. En áður ég geri það og þá vill ég aðeins að minna okkur á það af hverju við höfum ríkið. Hvers vegna eru við með ríkið? Þá tek ég hérna saman úr hugsiði sem vinnur í Bretlandi og hann setti þetta fram í bókinni Gott og vont vald, hugsjónir og svigræði ríkisstjórna. Þessi maður heitir Jeff Morgan og forstöðumaður Youth Foundation í Bretlandi. Hann tekur þetta saman þar sem við flest okkar geta fellt okkur samþykkt að er réttlæting fyrir tilvist ríkisins og það er það að venda landsmenn gegn aðsteðandi hættum bæði utanaðkomandi og innanlands. Að stuðla velferð og líðan og lína þjáningar íbúana að tryggja framgang réttvísinar þar að segja að halda upp í lögum og reglum og fara rétt með upplýsingar þar að segja og skupa einfallega að segja satt og tryggja aðgang að góðum upplýsingum og þekkingu. Þetta er það sem að við flest okkar getum skrifað undir að geti réttlætt tilvist ríkisins. En ég hef verið að segja það og sagði hérna áðan að á undanförnum árum hefur verið mikil rækt við einstaklingshyggju á kostnað samfélagshyggju. Hættan sem við stöndum frammi fyrir núna er það að núna þurfum við bara að taka á og endur skoða okkar sameiginlegu mál og veganesti sem við höfum margra ára rækt við einstaklingshyggju. Og förum þá aðeins aftur í tíma til ársins 1981. Þá forseti að taka við í Bandaríkjunum, Ronald Reagan, og hann segir þar í ræðu sinni, hann segir þessi orð, þetta var þarna var mikil kreppa í kjölfar olíukreppunar og hann segir, In this present crisis, government is not the solution to our problem. Government is the problem. Það að segja að í þessari krísu sem þarna var, þá var ríkið ekki lausnin við vandamálunum, ríkið var vandamálið. Og þessi sami forseti sagði reynda síðar, The most terrifying words in the English language are, I'm from the government and I'm here to help. Það að segja með hræðilegustu orðin sem hægt var að segja var það, ég frá ríkisstjórninni og ég hér til að aðstoða, ég hér til að veita því þjónustu. Það var reynda líka Reagan sem sagði eitthvað á þessa leið. Ég stundu velti fyrir mig hvernig boðorðun 10 litu út ef Moses hefði lagt þau fyrir þingið. Nú, þessi hreyfing, stjórnmálahreyfing, hún kom líka fram í Evrópu og þá engum úr sérlega í Bretlandi og þar var það Mrs. Thatcher sem sagði ósköp einfaldlega There is no such thing as society, only individuals. Það er ekkert til sem heitir samfélag, bara einstaklingar. Og það var Margaret Thatcher sem varaði okkur við ríkjunu vegna þess að það var í nanny state. Það gerði okkur löt, værukær og sinnulaus. Nú, atlagana ríkinu sem ég hefði kallað þetta, hún kom líka fram á Íslandi og þið munu kannski eftir því hvernig við að talað möppudýrin. Hver eru möppudýrin? Blýantanagarar, báknið burt, kerfið, botlausa hítin,
Og svo ég hafi nú eftir einum þingmanninum sem nú situr á þingi. Laun í ríkisbankunum verða ekki samkeppnishæf við einkabankana. Þeir munu raka til sinn öllum bestu starfsmönnunum og það verður þá hratið sem verður eftir í ríkisbankunum. En það var nákvæmlega þessi viðhorf sem hafa verið viðhorf gagnvart starfsfólki stjórnsýslunnar. Það þarna vegna þess að einkamarkaðurinn hefur ekkert við það fólk að gera. Með þessu með þessari atlögu að ríkinu og niðurrifs starfsemi gagnvart ríkinu þá fékkst réttlæting fyrir valddreifingu, fyrir útvistun verkefna og fyrir einkavæðingunni. Þetta hefur verið kallað nýskipan í ríkisrekstri hér á Íslandi. Nú, þegar við skoðum síðan það sem gerist hér í framhaldinu, þegar við lítum á hrunið, þá eru margir að leita orsakana. Ég sagði hér áðan formenni fyrirvendur sögðu, það fólkið sem brást, ekki stefnan, annars sagði það stefnan sem brást, ekki fólkið. En það aldrei svona einfalt. Þetta eru alltaf ákveðnir þættir sem fléttast saman. Við vitum til dæmis að stefna einu sér, þar að segja þær hugmyndir sem eru á baki stefnu, þær breyta ekki kerfum. Þær breyta ekki skipulagi. Skipulagið og kerfið, það breytir sér ekki sjálft. En hins vegar það þannig að hugmyndir og ákveðin hugmyndafræði, hún hefur áhrif á og stýrir hegðun fólks. Stýrir hegðun einstaklinga. Af hverju ætlum við séum með hvatakerfi? Af hverju ætlum við séum með bónusa? Ekki verið að reyna að stýra hegðun fólks? Og það er hegðun einstaklinga, það eru þeir einstaklingar sem tileinka sér stefnu, tileinka sér hugmyndafræði. Það eru þeir sem breyta kerfum. Það þarf einstaklinga til að ákveða það að setja reglugerð, að setja lög eða fella niður lög. Þannig að allt hangir þetta saman. Hugmyndafræðin og það kerfi sem tekur við hugmyndafræðinni og það sem að einstaklingar hafa möguleika og vald til þess að breyta kerfum. Og þegar menn ganga rösklega fram í því að breyta kerfum í anda tiltekinnar hugmyndafræði, þá geta menn gengið ansi langt og svo langt að það hrynji. Nú, það stundum verið talað það að peningar séu súrefnið í viðskiptalífinu. Peningar eru súrefnið í atvinnulífinu. Og það eru þá ákvarðanir sem teknar eru á markaði. En þegar við erum að tala ákvarðanir sem teknar eru í lýðræðislegu ferli, þá má alveg segja að upplýsingar eru súrefnið í ákvarðanatökunni. Vondar upplýsingar, engar upplýsingar, vondar ákvarðanir. Þetta hangir alveg saman. Nú ef það eru engar upplýsingar, þá eins og við vitum, þau okkur sem hafa lesið skýsluna, engar ákvarðanir, engar aðgerðir. Við vitum raun og veru ekki hvað vissu ráðherrarnir okkar á þeirri stundu sem enn var tækifæri til að gera eitthvað. En það nefnilega þannig að með upplýsingar að nú skuluð þið einmitt fylgja, nú ætlum ég að lýsa því fyrir okkur, hvaða ferli átti sér stað hér á síðasta áratug frá 2002 eða 2002. Ég lýsi þessu ferli þannig að það hafi í raun og veru verið markvist slökkt á siglingaljósum ríkisins. Og nú skulum við fylgja mér. Það nefnilega þannig að þeir sem ná stjórn á upplýsingunum og upplýsingastreiminu, þeir geta haft lýðræði í hendi sér. Það var þannig að til byrjum á því að árið 2002 það var þjóðhagsöfnun lagð niður. Það hafði vísu verið umdeild stofnun en það var stofnun sem menn leituðu til þess að fá óháða greiningu á gögnum, fá gögn sem menn gátu treyst eða aðstoða sig við að taka upplýsingar en þessi stofnun var lögð niður. Bankar voru einkavæddir án þess að tekið væri tillitið þess að bankar eru samfélagslega mjög mikilvægar stofnanir og mikið var fyrir atvinnulífið í landinu, kjölfesta atvinnulífsins. Nú, það sem að gerist það að samþjöppun þekkingar og upplýsingar raunverulega stöðu íslenska bankana eftir það að þjóðarstofnun var lögð niður. Já, þjóðarstofnun heyrði undir forsætisráðuneytið
Og það var stofnun þar sem að voru samankomnir sérfræðingar sem voru alltaf að fást við og lesa í þessar stóru þjóðhagsstærðir um það hvernig hagkerfin okkar var að reyða af. Hvaða áhrif voru af vinnumarkaðsaðgerðum, að stöðu vinnumarkaðarins, þeir voru alltaf að rýna í þessar stóru hagstærðir og áhrif erlendis frá og koma með álit um það hver staðan væri. Nú þeir unnu líka greiningar og gögn bæði fyrir þingmenn og fyrir framkvæmdavaldið, þannig að þetta var mjög mikilvæg stofnun í því að gefa upplýsingar út til almennings. Og það sem skipti málivarandi þá stofnun, það mjög mikilvægt að átta sig á því og ég hef sagt að Seðlabankin getur ekki komið í staðin fyrir slíka stofnun vegna þess að Seðlabanki, hann tekur ákvarðanir, hann tekur ákvarðanir um lækkun stýrivaxta, hann tekur ákvarðanir um lausafjárstöðu bankana, þannig að hann þarf að verja sínar ákvarðanir. Hann gerandi í efnahagsstefnu ríkisstjórnarinnar. Það að leiðandi gegnir hann ekki svona óháðu hlutverki eins og þjóðfastofnun getur og á að geta gert. Samþjöfum þessara þekkingar og upplýsingar, þær voru hvergi að finna eftir að þessu drift til bankana heildarsýnin tapaðist. Upplýsingagjöf um stöðu og horfur í íslenska fjármálakerfinu var komin í hendur greiningadeilda bankana og matsfyrirtækja. Viðskiptaráð Íslands sem eru samtök fyrirtækja á markaði var komið í lykilhlutverki að því varðar að veita upplýsingar og miðla þekkingu. Og nú þarf ekki að hafa voðalega mörg orðum þessar skýrslur sem viðskiptaráð gaf út, allir vita það núna. Nú, upplýsingagjöfin miðað sem sagt við þarfir enga fyrirtæki á markaði og enga fyrirtæki muniði það að þau gæta sérhagsmuna, þau gæta ekki almanna hagsmuna. Og hvað gerir þá stjórnvöld þegar hér var komið sögu? Jú, stjórnmálamenn litu fram hjá hagsmunatengslunum. Og völdu að taka mark á upplýsingum og þekkingu sem fjármagnaða voru af hagsmuna aðilum á markaði. Ráðherra litu stjórnast af óttanum a. áhlaupa á bankana og að þar með gæti orðið hrun, b. freistni vanda hjá bankanum ef það spyrðist út að ríki myndi bjarga þeim. Þannig að þeir voru lokaðir í gildru. Ráðherra hins vegar skilgreindu vandan á árinu 2008 sem ímyndarvanda. Þetta var orðspors áhætta. En lítu fram hjá fjárhagslegri áhættu þjóðarbúsins og þar með almennings í landinu. Ég er að byggja allt sem ég að segja byggja á skýslunni. Þannig að þetta liggur allt fyrir. Ríkisjóðnin var sérst komin í gíslingu hins ofvaxna bankakerfis. En hvað gerðu stjórnvöld ekki? Ráðherrar skoðuðu gagnrýni ekki sem nýjar upplýsingar, heldur árásir og öfund. Stjórnvöld tóku ekki mark á fagþekkingu sem til var innan kerfisins og ef að þið hafi litið í skýrslurnar og séð ítrekar tilraunir þessa samráðshóp stjórnvalda til að ná utanum það hvað raunverulega var verið að gerast. Þetta var samráðshópu stjórnvalda fjármálastöðuleika og viðbúnað. Hann átti að búa, hann var að rýna inn í stöðuna, afla sér upplýsinga og að koma með viðbúnaðar áætlun ef það yrði hrun. Og allt var farið að tikka í apríl og maí það að það yrði hrun. Þessi hópur, hann gat aldrei komið fram með þá viðbúnaðar áætlun eða fengið ráðherrana til að samþykja viðbúnaðar áætlun. Nú, Ríkisstjórnin lét ekki fyrir sitt leiti og það gerði nú eftir því, var ég ekki að tala viðskiptaráð áðan. Ríkisstjórnin lét ekki fyrir sitt leiti gera sjálfstæða óháða úttekt á stöðu íslenska fjármálakerfisins. Þeir létu viðskiptaráði það eftir að útvega hér skýrslur, skrifa þar af fulltrúum úr háskólasamfélaginu og þeir taka mark á þeim gögnum á þess að líta á það að þarna voru hagsmunatengsl. Þetta voru keypt gögn. Burt sér nú allir ekkert að segja trúveruleika fræðimannana, en þetta voru keypt gögn og það eru alltaf miklar hættur því samfara. Nú, stjórnvöld sinntu ekki upplýsingaskyldu sinni við almenning, heldur senduður út misvísvendan skilaboð, munið eftir ímyndarskýrslunni hérna í 2008, þetta kraftmikla og frelsið og það sem einkendi íslenska þjóð, þannig voru víkingarnir snúrir aftur. Nú, ráðherra létu
ekki fara fram greiningu á kostnaði þjóðabúsins af fjármála áfalli ef það kemur til þess. Svona reikniformúlur, svona aðferðafræði hún til. Þetta hafa önnur lönd gert og þannig að það hægt að reikna út þennan kostnað ef menn ákveða svo. Nú ráðherrar fóru ekki að ráðum erlendra seðlabanka og gjaldir í sjóðsins á árinu 2008. Það sem alvarlegt við það að útreikningar voru aldrei gerðir á því hver kostnaður eru fyrir þjóðabúið ef að bankarnir myndu hrynja, var það að menn drógu lappirnar, það var vitað og það er viðurkennt núna, það var 2006 og var orðið nánast og seint að bjarga bönkunum, en það hefði mátt draga úr skellinum fyrir þjóðabúið. Og ef menn höfðu farið út í útreikninga þá, hvað áfall myndi kosta þjóðina, þá gátu menn bara ákveðið hvað þeir vildu hafa kostnaðin háan. En það var dregið og dregið út af aðgerðaleysinu, þar með var skaðin eitt sá almesti sem að eitt almesta hrun sem að hefur orðið í heiminum og þar með skaðin fyrir íslenska hagkerfið. Ég held í fram að það hafi ekki verið ríki sem brást. Sem ég held fram, því sem ég held í fram hérna það að ég held í fram að það að þeir sem brugðust voru þeir sem fengu þá ábyrgð að hlúa að ríkinu og leggja rækt við innviði þess í þeim tilgangi að veita vernd, velferð, réttlæti, upplýsingar og þekkingu. Þeir sem brugðust voru þeir sem innleitu stefnu sem hefur það að höfu markmiði að skapa einstaklingu svigrúm til athafna og auðsöfnunar án tilliti þess hvaða áhrif það hefur á samfélagið í heild. Þeir sem brugðust voru þeir sem samþykktu regluverk sem gaf aukið svigrúm til athafna þar sem frelsi og ábyrgð fóru ekki saman. Stjórnmálamenn brugðust almenningi. Bankamenn brugðust viðskiptamönnum og eigundum sínum, það hluthöfum. Við kusum ekki bankamenn til að gæta okkar hagsmuna. Við kusum stjórnmálamenn til að gæta okkar hagsmuna. Þá kemur spurningin hvað getur fámenn þjóð gert þegar við stöndum frammi fyrir því að ráðamenn hafa brugðist þegar síst skildi. Þeir hafa ekki vendað almenning fyrir efnaðarslegri vá, efnaðarslegum áföllum sem voru fyrir séð á árinu 2006. Ég ætla aðeins að koma þá inn á þrjá þætti hérna. Það annars vegar hvað felst í smæðinni? Hvað þýðir það að vera fámenn þjóð? Hvað gerir það öðruvísi heldur en stærri þjóðir? Nú við þurfum að gera okkur grein fyrir íslenskri lagasetningarhefð og hvaða hættur leynast þar. Það mikilvægt fyrir okkur að hugsa þetta þegar við erum að hugsa stjórnlaga, nýja stjórnarskrá og stjórnlaga þing. Við þurfum að geta svara spurningunni hvert og eitt okkar, hvers vegna við lífum nýja stjórnarskrá en ekki bara breytingar á þeirri gömlu. Við þurfum að fara inn í þá og vinnu með okkur sjálf og hvert og eitt okkar, af hverju mikilvægt að fá nýja stjórnarskrá. Aðeins þá fámennið og smæðina. Það eru hættur því samfara að vera fámenn. Þar hættur leynast meðlannas í því að það mjög auðvelt að sundra fámennir þjóð. En það að sama hátt jafn auðvelt að saminana. Og það fer ekki alltaf saman að þjóðin sé samanuð eitthvað göfugt. Við verðum að sjá í gegnum það hvenar og hvað að sundra okkur, hvað þurfum við að standa saman, hvað mikilvægt fyrir fámenna þjóð að standa saman kem aðeins að því að vettir. Aðeins vegna þess að við stöndum hér á þessum sérstöku tímamótum og spurningin réttlætið eins og nefndi hér áðan. Réttvísin, hún getur sundrað og við erum að sjá það núna. Við erum að sjá það núna að þegar réttaríkið okkar á að farað vinna þannig að hvort heldur það bankarán, bótasvindl eða búðanöfl að þá verði allir að vera jafni fyrir lögum en núna gerast undur og stórmerki. Við sjáum menn sem þjóðun hefur dáð og hafa verið hafninu hér upp til skýjana og voru að gera stórmerkilega hluti, fengu útflutningsvelun og voru bjargvættar landsins, voru undirstaða þess að nú var Ísland að
gera sig hvað ég segja byggja sig upp gagnvart umheiminum Ísland var komið í tölu stórríkjana í tölu ríkjana þeirra ríkja sem voru ríkust í heimi og allt var best í heimi á Íslandi og allt eru að sjá það að þessir menn eru nú komnir á já, í tölu grunars grunara og þeir eru leittir í fangelsi ég held að flest okkar ég held að flestum okkar hafa orðið brugðið þegar við sáum þetta í sjónvarpi og þegar við sjáum þetta í fjölmunum þetta er alveg ný þróun þetta er ný staða og þetta gerir það verkum að núna erum við að fara inn í algjörlega nýjan fasa í þessar úrvinnslu hjá okkur fámennið gerir það verkum að það verður alltaf ykkur sem þekkir og tengist þeim sem þarna í hlut og það þarf ekki mjög marga til þess að þetta halda áfram að hríslast út og það verður hægt að höfða til þátta hjá okkur þetta bara hefnigindni hjá ykkur þetta bara refsi þörfin hjá okkur við getum ekki loka augunum fyrir því að hér býr fólk við mjög mikinn sársauka og mikla reiði eftir atvinnu og eignamissi og eftir það að horfa upp á einu stórfelldustu eignar tilfærslu sögunar hér á Íslandi. Það eitthvað sem getur ekki annað en hreyft verulega við réttlættist kennd fólksins. Svo vissulega það mannlegt að finna til þessara miklu reiði, finna til... Já, ákveðins hefndar þorsta, en það við verðum að halda því aðgreindu frá ákallinu réttlætið. Ákallið réttlætið og það að allir skulu jafni fyrir lögum, það tvennt sem mjög mikilvægt í því mjög margt, en ég ætla að nefna hérna sérstaklega tvennt. Það í fyrsta lagi, ef enginn verður látin svara lagalega fyrir það að heilt samfélag hrundi, Ef enginn verður látin svara pólitískt fyrir það að heilt samfélag hrundi eða siðferðilega, þá stöndum við frammi fyrir mjög alvarlegum vanda, alvarlegri skuld við framtíðina. Við verðum búin að skapa hér grunninn að það sem kallaði fræðunum moral hazard, siðavanda, sem segir það úr því að þetta var hægt og enginn þurfti að slápir, þá er þetta að gera þetta aftur. En það nákvæmlega hér sem við þurfum að setja strik í sandin. Við verðum að rjúfa þessa atburðarás. Og það verður einhver að axla ábyrgð hvort heldur hún lagaleg, pólitísk eða siðferðileg. En hér reynir á okkur öll sem fámennt samfélag. Þetta sérstaklega erfitt fyrir fámennt samfélag, erfiðara heldur fyrir stærri samfélag. Við skulum huglega þetta mjög vel. Okkur hefur svona undanförnum árum verið svona innprentað að fámennið ekki vandamál. Nei, sko, fámennið kostur, við svo frábær, við stórust í heimi. Kem aðeins að þjá eftir. Annað sem við þurfum að virkilega að leiða hugan að. Það getur vel verið að þið sem hér eru inni, að þið séu hér vegna þess að þið vilji breytingar. En við getum ekki að gefa okkur það að allir vilji breytingar. Kannski einhverja smábreytingar svona kosmetíska breytingar, en ekki breyta undirstöðunum, ekki breyta grundvallaratriðunum. Það þarf ekki marga til í litlu samfélagi til þess að koma í veg fyrir breytingar. Og þeir sem fara með völdin, hvort heldur þeir fara með völdin ljóst eða leynt, þeir vita hvað þeir eru að láta af hendi ef það eiga verða breytingar. Þeir vita í hverju tap þeirra fólgið. Og þeir berjast enn öflúra heldur nokkuð tíma við vegna sem við vitum ekki hvað handa með þennan valdamúr. Nú, það eru þessir aðilar að ef það þannig, ef þeir sem ekki vilja breytingar eru fáir, þá getur þá komið upp svo staða að þeir þurfa að beita blekkingum og brögðum sem mjög erfitt getur verið að sjá við blekkingum og brögðum getur verið beitt til þess að sundra og það þarf ekkert mjög fáa til að sundra í fámennu landi
Hér á Íslandi virkar óskaplega vel alls konar mekanismar eins og hjarðhegðun, þið þekki hana, áhleipa banka, ekki satt, meðvirkni landlægu sjúkdómur hérna og virðist hafa verið í genunum eða hvort það smitandi. Það annað sem að hérna, þannig að við svona förum mjög auðveldlega inn í alls konar svona það sem við kallað félagslegi mekanismar, félagslegar ferli og sópumst með. Og það erfitt að standa út úr í litlu samfélagi þar sem að þrýstingurinn á það að vera eins mjög mikill og það að standa út úr og ætla að vera hafa sjálfstæðaskoðun og gagnrýna hugsun, þú verður ansi einmana. Og sá sem ætlar að gera það í litlu samfélagi, hann verður að gera það með þeim hætti að hann eigi sinn persónulega og sinn prívat styrk í útlöndum. Þannig virka lítil samfélag. Þau eru eins og þau eru dásamleg og eins og geta gefið marga kosti og eins og hvað við stöndum vel saman þegar náttúruhamfarir dynja á. Við erum alveg sérstaklega góð í því. En þegar hörmungar dynja yfir eða hamfarir af mannavöldum, þá reynir á aðra þætti. Þá geta mekanismar eins og einelti. Það líka eitt af því sem landlagt hér. Einelti. Þannig að þetta eru veikleikar lítilla samfélaga að svona mekanismar eru langtum öflugri, þeir eru víðtakari og þeir ganga hraðar fyrir sig heldur inn stórum samfélagum. Þannig við þurfum að vera mjög vel á vaktinni ef við ætlum að gera fyrir okkur, við viljum breytingar. Þá verðum við að vera mjög vel á vaktinni og þá verðum við líka að vera mjög vel á vaktinni að við sem viljum breytingar, við erum ekkert endilega sammála. En við megum aldrei missa sjónar af aðalatriðinu. Ef við viljum nýja stjórnarskrá, þá megum við ekki missa sjónar af því þó svo við okkur greinir á ýmislegt annað. Og þá megum við ekki leifa neinum að koma þar inn á milli. Það eins og í fjölskyldum þegar börnin reyna að komast upp á milli foreldra sinna. Og laupa svo á milli þeir og koma öllu svona upp í uppnám. Þannig að foreldrin hætti að standa saman. Það annað sem gerir fámennið á Íslandi mjög sérstatt. Auðvitað eru til fámenn ríki. Sem gerir fámennið á Íslandi mjög sérstakt það að við erum landfræðilega tiltölulega einangruð. Við eigum ekki landamæri að öðru landi. Við erum ekki þurft að deila landamæri með öðru landi. Og þetta þjóð sem fámenn og engin annar talar okkar tungumál. Þetta gerir viðfangsefnið okkar miklu flóknara en það gerir það líka meira áreiðandi að við þurfum að vera okkur þess meðvituð að eftir vill þegar öll á botni kvöld þá er óvinurinn ekki í útlöndum. Það getur vel verið að óvinurinn sé bara hér heima. Nú, fámennum þjóðum eru takmörksett eða viss takmörksett. Og í ljós hefur komið að það sem talið var til kosta fámennsins hér átti stóran þátt í því hvernig nú komið fyrir okkur hér á Íslandi. Það hefði ekki verið talað þetta að vera fljótur að taka ákvörðun og hringja og þekki alla og það var flott viðskiptamódel að vera hraður og vera að taka ákvarðanir hratt. Þetta hrista menn sem eru búin að vera í bankastarfsemi í tugir ef ekki hundruður ára og þekkja sektorinn við viðskiptalífinu eða ríkisstjórnin annarra landa, þeir hrista hausinn yfir þessari kenningu og það sé eitthvað smart við það að vera fljótur að taka ákvarðanir. Ég tala ekki því að taka á ákvarðanir fyrir hönd annarra. Þá horfir allt öðruvísi við. Fámennu þjóðum eru svona takmörksett, þá þurfum við að staldra núna við og hlustið nú, þetta finnst mörgum ekki gott að heyra, þetta finnst mjög vel sum vera eitthvað konar uppgjörfi eða svona undir lægjuháttur, en ég ítreka það að það enginn sem fer í gegnum sjálfskoðun, hvort heldur það einstaklingur eða þjóð, án þess að sýna ákveðna auðmygt. Og við þurfum að gera okkur það ljóst að fámenninu fylgja líka hættur og takmarkanir. Við erum ekki bara best í heimi. Og með því að staldra við, hugsa og tala saman eins og við erum að fara að gera hér og líta í eigin barm, þá getum við byrjað af því að skilja hætturnar og fara að reyna að sjá við þeim. Aðeins nokkur orð íslensku lagasetningahefð. Eitt af einkennum íslenska lagasetningahefðar að þar fer mjög lítið fyrir vönduðum undirbúningi.
Þetta geta lögfræðingar komið og rætt við okkur sem tilþekkja, lögfræðingur háskólan til dæmis. Hugmyndavinna í aðdragandi lagasetningar, henni er stórlega ábótavant. Má ég nefn dæmi að hér í ráðunóttunum þá virðast menn halda að þeir séu að skrifa stefnuna með því að bara setjast niður og byrja að skrifa, gera drög á lögunum, bara strax. Í Bretlandi er búið að langur aðdragandi. Það verður til green paper, það sem er verið að viða að öllum gögnum, rannsóknum, gerð skoðanakönnunum meðan fólks rannsóknir hér og fleira í þeim dúr. Öllu safna saman og það verður til green paper og það kemur fram hugmyndum eitthvað. Þetta er það sem að við viljum stefna að. Þegar green paper er tilbúið þá er unnið að því að skrifa white paper. Það sem verður búið að útfæra þar hugmyndir sem koma í green paper. En það er ekki fyrir að white paper er fullbúið og í white paper er þá gert grein fyrir hvaða lögum þarf að breyta, hvaða lög þarf að fellu gildi, hvaða ný lög þurfum við. Það er ekki fyrir að white paper er tilbúið að menn komast á það stig og þá er búið að vinna með hugmyndir og kalla fólk til, búið að vera með rýnihópa og stóra fundi. Ég þekki þetta vegna sem ég hef tekið þátt í þessu. Og þetta er allt öðruvísi vinna. Það að lagasetning er ekki vel undirbúin, það leiði til þess að mikið vantar á að sameiginlegur skilningur hafi náðst þá hugsun sem að baki lagasetningunum liggur. Og hvað það er sem lögin eiga ná fram og í hvaða anda þau eiga ná því fram. Það gerir það verkum að framkvæmdin verður oft mjög erfið á flókin. Ég segi þetta sérstaklega vegna þess að við erum hér á stjórnlagakaffi og við skulum ekki láta þetta henda í aðdraganda þess að fá nýja stjórnarskrá. Við verðum að geta rætt það í kjölin hvað viljum við fá fram með nýri stjórnarskrá. Og að síðustu, hvers vegna nýja stjórnarskrá? Þá vil ég segja í fyrsta lagi tvennt. Stjórnarskrá, hún byggist á eitthvað konar samningi eða sáttmála. Stjórnarskráin sem við höfum núna, hún á rætur að rekja til danska konungveldisins. En það er munur á því sem eru konungsveldi eða konungsdæmi eða lýðveldi. Tökum dæmi. Þegar í konungsríki er gerð stjórnarskrá, þá er konungurinn, hann er upphaflega eigandi landsins. Hann veitir stjórnarskrána og hann veitir íbúunum, landsmönunum, ákveðan réttindi gegn því að þeir uppfylli ákveðna skildur. Þetta er sáttmáli milli persi konungdæmisins og íbúana. Og ég veit til dæmis að það ekki skrifu stjórnarskrá í Bretlandi, en þessu fylgir að konungar gátu kalla menn í her. Ef að konungur nákvæða fyrir her og vinna mann og annan, þá var kallað í herinn og allir urðu að mæta og allir fóru að berjast for the king and the country. Þetta var svona það milli þessar aðalega samningurinn. Síðan höfum við Bandaríkin, þeir fóru nýja leið, þeir leituðu til hugsaðana, sem við kallaðum the founding fathers, Þeir voru ekki að gera samning, það var ekki þarna að ræða samning milli konungsins eða einhvers eiganda landsins og lýðsins. Þarna var samningur gerður milli ríkisins sem var fólkið og svo fólkið. Þannig að fólkið gerði samning við ríkið, fól, fulltrúum sem það kaus til að fara með ríkið og annast stofnanir ríkisins til að koma og þjóna fólkinu. Þannig að þetta er önnur hugsun, það er önnur átt í þessari hugsun. Skiljiði hvað ég er að fara? Þetta er allt önnur svona direction. Nú, það er annað sem að er mjög mikilvægt að við hugsum þegar við hugsum af hverju við þurfum nýja stjórnarskrá. Við þurfum að leggja mjög mikla hugsun í það að auðlindirnar okkar hér á Íslandi. Ísland er með öll einkenni landa sem höfuð auðlindirnar eru náttúrulegar auðlindir. Og er eitthvað til það, er skýrt kveð á það í stjórnarskrán okkar að auðlindir lands og sjávar séu okkar sameiginlega eign. Þetta þarf að skoða mjög vel. Lönd sem byggja meir og minna á náttúrulegum auðlindum, þau leggja minni áherslur á mannauðin. Og það eru meiri
líkur á og það oftast þannig að átökin í slíkum löndum snúast yfirráðin yfir auðlindunum. Þetta stór mál og okkar auðlindir fiskurinn og orkan. Það þetta sem við þurfum að gera upp við okkur, auðlindirnar okkar, þar sem undirstaða lífs okkar og kynslóðana sem taka við. Og að síðustu, lokapunkturinn, kannski of sjaldan minnst á þetta, en það samningurinn á milli kynslóðana. Kynslóðasamningurinn. Ég sagði hér út í háskólaðan daginn, ég var að skýra af hverju ég teldi að við yrðum að fá nýja stjórnarskrá þar sem við færum í gegnum þessa vinnu, færum í gegnum náskona samfélagslæknandi ferli að ég myndi ekki að við ættum ekki að vera hér eftir 10, 15 eða 20 ár og börnin okkar eða börnin myndi spyrja mamma, varst þú þarna? Mamma, hvað varst þú að gera? Mamma, gerði þú ekki neitt? Þannig að þá hló salurinn en mér ekki hlátur í huga vegna þess að þegar ég að tala kynslóðasamning þá það ekki bara ykkur svona rómatísk sýn það við eigum að afhenda kynslóðanum betra land þetta líka spurning það að komandi kynslóðar haldi samningnum við okkur sem þá verðum orðin gömul það ekki sjálfgefið að yngri kynslóðunar vilji taka þar sem sjálfsvæðan hlut alltaf sjá fyrir stórum hópi aldraðs fólks. Þannig að þetta hluti sem við þurfum að ræða. Það kynslóðasamningurinn og það annar hluti þáttur sem snerti þann kynslóðasamning og það viljum við slá striki yfir það sem hér gerðist í aðdragandahrunsins og að það varst ekkert og láta þetta samfélag halda áfram á þess að uppgjör hafa átt sér stað með þeim innbyggða síðavanda sem það hefur í för með sér. Við ekki bara að taka áhættu fyrir þá börnin okkur á barnaböndin, við líka að taka þá áhættu fyrir okkur sjálf. En svona lokum, það að fá nýja stjórnarskrá og hefja þá umræðu og þá samræður sem það þarf að þá þarf eiga sér stað kallar ekki bara á mannafl handafl eða verkvit eins og við þekkjum öll, við muna að fara út allir út á plan og við mikið verkvit og allir svona vilja vera að vinna með upprættar ermar að fá nýja stjórnarskrát hún kallar á mikið hugvit og siðvit þá þarf að ræða hinn dýpri skilning á því hvað samfélag, hvað viljum við að sé mikilvægt í okkar samfélagi og hvað viljum við að komandi kynslóðir erfi þannig að það engin einn ekkert eitt okkar sem hér inni sem getur gert þetta við verðum að gera þetta saman og við verðum að tala okkur saman hvort heldur það verði breytingar eða ný stjórnarskrá, við verðum að tala okkur saman og vinna öðruvísi vinnu heldur við höfum gert til þessa Og það þess vegna sem ég finnst að vera áhyggjefni að í aðdraganda hrunsins þá á búið að ala hér á einstaklingshyggju. Það sem hver og einn átt að hugsa sjálfa sig. Hver var sinnar gæfismiður? Samfélagsábyrgð, það var talað fólk sem hafði áhuga á vandamálum, samfélagslegu vandamálum, það var talað þetta svona leiðinda skjóður ykkurar. Alltaf var að ræða vandamálum, neikvæðir. Samfélagsábyrgð, hún var forsmáð. Nú, ég ætla að segja þetta gott í bili og þakka fyrir gott hljóð.